Hnub no hnub peb mus ua siab mus thiaj thaj le. Ntawm no yog cov tub ntxhais hluas nyob rau pawg ntseeg Lav Xaus. Cov tub ntxhais hluas nyob hauv pawg ntseeg Lav Xaus. Hnub no ntau coj lawv mus ua si na. Tus no tus tswv tsheb. ຜູ້ໃດຢາກເຊົ່າລົດ ມີ ເອື້ອຍນີ້ມີລົດເດີ້ ຢູ່ຫຼັກ 20 ນີ້ມີເດີ້. Cov no cov ntseeg tag nrho na. Tub ntxhais hluas. Zaum no kuv coj nej mus ncig teb chaws los rau siab ua Tswv hauj lwm na nej pab no na. Kuv tseem coj nej mus, yog nej ua tau lwm zaus kuv tseem coj nej. Lwm zaus kuv coj zaum no mas kuv tsis hais li cas tab sis lwm zaus na kuv xav kom nej cov kws coj tub ntxhais hluas nej yuav tsum tau saib cov kws ua hauj lwm mus xwb na lwm zaus vim rau qhov tias kuv yuav coj cov nquag ua Tswv hauj lwm xwb na. Ces kuv yuav coj mus thoob thiaj rau lub teb chaws Nyab Laj. Leej twg mus muaj daim paib nyob no na, daim paib no hu rau tus npawb xov tooj no laib na. No na, leej twg yuav mus hu rau lub tsheb no tau na. Tag nrho hnub no peb mus ua si tab tom nyob sab Nplog teb, yuav mus tawm rau sab Nyab Laj na. Lwm lub xyoo muaj sij hawm tseem coj pab no mus ncig rau nyob rau Luam Phab Npas. Yog tias tseem Vajtswv tseem foom koob hmoov ntxiv raws li lub siab xav coj ua tau Vajtswv hauj lwm zoo, tseem coj pab no mus ncig rau Luam Phab Npas, ncig tag nrho teb chaws qab teb qaum teb xav kom yog muaj cov ntseeg mus li no. No yog kuv tus niam tsev, niam tsev no, tsheb no, mus tiag, Nyab Laj teb, Nyab Laj teb no. Cov tub hluas nyob lwm pawg ntseeg yog leej twg xav tau tus ntxhais twg nyob hauv peb pawg ntseeg Lav Xaus nug tau na. Cov no yog cov ntxhais hluas, ho cov ntxhais nyob lwm pawg ntseeg ho xav tau cov tub hluas nyob Lav Xaus los yeej tau. Cov no yog cov tub hluas thiab na, tub hluas ntxhais hluas tag nrho no.